Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír onorá bekkún gom asó. Onorálla aijja aró uggúa useful óde, añárálla zoruri óde endilla uggúa video topic loiyóre házir óiyi. Hás gorí zetará Malaysiar mazé UNHCR or card loiyóre register goijjá asó, onorálla uggúa useful video topic ibá. Yar age uggúa añí video post goijjílam de asé Touch 'n Go e-wallet ibár mutallek. Te ibár mazé añí hoilam de UNHCR loi ar Touch 'n Go r zibá CEO asé, ibá loi miliyóre de asé endilla refugee ókkolore uggúa, mani Touch 'n Go application zibá asé, ibáre estemal goríbolla mani ekkán ítara agreement goijjíl de asé. Finally, onorá fottí ekzone ehón nizor nizor ziyán ekkán UN card asé ar UC letter ziyán ekkán habos asé, hín loi onorá nizor nizor account ókkol verify gorí faribá, option ibá kúli diyé. Onoráttu zodi ki zorurot ór héen óile onorá fottí ekzone estemal gorí faribá, zibá Touch 'n Go e-wallet asé ibáre. Onorá bout zon confuse óiba de asé, ibá ki jinis, Touch 'n Go e-wallet hoi añí hoir. Ibá uggúa digital bank, endilla uggúa beci popular óiye de endilla uggúa de asé digital bank account. Onoráttun mani zin zoruri jinis ókkol asé, ín bekkún ibár bútore gólaiya asé. Onorár thiañ doi, diya, luwa ar oinno zedún manúic uggúattu zoruri mani ham ókkol gorá fore de asé, ín bekkún application ibár bútore asé. Ibá uggúa bank account or dóil endilla ekkán jinis. Te onoráttun mani verify gorá forer, account bana forer héen óile onorár zibá Touch 'n Go application asé, ibá onorá Play Store ottú install gorí, keéngorí verify gorí de añí onoráre screen or mazé deháir. Application ibá install goríba, install gorí baade open kúliba. Kúlile mottor endilla ibár de asé interface, te onorá uottún ziyán ekkán profile or logo asé, yíanor mazé siban diba. Siban dile onorá yiántu dekíba de zibá account asé ibá unverify goijjá, not verified, mani aiyó verify no. Te añára yiánor mazé click goijjúm. Yar age añí emotto goijjílam de asé, ibá añár ibá success no de, mani gorá no za de yíanolla entu koros uiththé. Te onorá yiántu lamattún ziyán verify again asé yían sippúm. Te yiántun onorá amotto arrow ibá sibiba. Sibile mottor onorár option yiánottún non Malaysian hoiyóre option ziyán asé yían click goríba. Yían sipibar tuáñttún UNHCR or ID asé né fusár gorér, te asé óile tuñí yían yes yían sibi diba. Sibi di baade onorá hémikka mani check gorí sai faribá ki ki gorá foredde. Te eçé onorá hodún lamattún leká dekódde, yíanor mazé foóila sátot tuáñr ID r UN card or photo ar ekkán tuáñr nizor. Ar ziín héçe hodún information fill up gorá foribó de asé, ziín ítara fusár goré hoçé táko, mani tuñí ki ham goró, héndilla uggúa option aibó, íinor mazé fill up gorá foribó, ziín ítarattún lagedde information asé, íin tuáñttú bórai diya foribó. Te añára yiántun ziyán lamattú asé, yían verify no, yían sippúm. Tuñí din yían loi faribá, mani tuáñr ID photo maribá de, muúmor dhak, fisór dhak, ar tuáñttún habos asé, ziyán ekkán letter, dóla ekkán habos asé, yíanor ódode option asé, yíanor ódode endilla gorí photo maribá de onorá yíantun upload now ziyán asé, yían sibi di. Te mani yían sippó, sibi baade, yían mazé zibá plus icon asé, íbar mazé sibiyóre tuáñr ziyán habos asé, habosor photo lla option kúlibo. Ódode card olla ódode endilla, te endilla gorí de asé onorá, mani ziín ítara process goríbo de asé, process íba ói baade tuáñr account verify óile, héntu onoráre zanai dibo. Ar ekkán óilde tuáñr card or date zodi ki hañsá hañsí óiye de óile, 2-3 mac asé héen óile tuñí verify gorí no faribá. Zetarattún lamba time asé endilla card renew goríbar, te onorá asanor sáte verify gorí faribá. Toi ar uggúa video loi onorár muúntu házir óiyum. Kiyólla añár card or date dháke aiccé hísafe añár góiye verify gorí no farir. Yíanolla onoráre dahái no farir. Muúntun endilla añí verify goillé onoráre de asé íbar limit hondilla, keén keén gorí estemal gorá foré, yíanor mutallek aró detail or sáte dahái dim buli acá gorír. Touch 'n Go e-wallet application asé, ibár mazé zodi ki endilla ID r option endilla aiyér héen óile onorá verify gorí no faribá. Te ki gorá foribó óile onorár app íba zodi ki update no aiyér héen óile update diba. Ar update di baade yó no aiyér héen óile onorá íbare uninstall gorí di baade amotto dubara install goríba. Install goillé mottor onorá option íba faiba de asé. Acá gorír onorá buijjó, endilla videos ókkol onoráttu aró lager héen óile onorá añárar channel ore subscribe gorí faribá, ar onorár fuañijjar hañsé share goillé faribá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.